Ya molweni ndinigqibele kudala man, ndinigqibele kudala. Awubulisa indoda engafuni utsheva. Ndiyonqena utsheva kweentsuku bafethu. But ayisuka andifanela kancane. Okay, asikho apho matshita man. Ithini ke ndisike nje le nto ndiyicingayo ngoku yabo. Sine-problem especially thina majita, ndiyazi andizuthetha ngamatsheri but ilapha emajiteni. Thina majita siyoyika udowngrade. Ngoku iimeko sezingavumi utyhale ngesifuba. Ubusipana grand, izinto zivaya grand, uhlala esithawa, usela oni noni, you understand? Yenzeka ikaka wena mfethu yabo. Yenzeka nje shit ongakhange uyibone bivele kweli phicala. Izinto zingafani. But wena ufuna utshela wena ngefiyo into yoba bazawuthini abantu. Phuma about yam, yophuma apho. And kamnandi ke mna ke ndithetha from experience. Abandaziyo bayandazi, I used to own businesses, you understand? Life was good, you understand? Shit happened, you understand? Baye bazazi ke izitori zam abaclose kum nabandilandelayo apho kuFacebook nakuTikTok. So when shit happens bafethu, siba nentloni man, awuphilele imntu apha emhlabeni. Faka loo nto kuqala engqondweni. Sugcina itransi ungayazi uba laa transi uzayimaintaina njani. Suhlala efletini ngetyala. Uyandithola? Thengisa loo transi man, mayihambe. Uhambe ngeenyawo uthi xuphe iinyawo eziyi-2. Buyela edladleni. Shiya loo flat, buyela edladleni. Noba uphume erongo mhlawumbi kowenu, buyela uyocela uxolo uzithobe ube ngumntana. Kulapho ke uzawufumana khona i-chance yothini, yo-rebuild ulife wakho again. Because awungekho urebuilde ulife wakho uphila amanga. Uzawuba ematyaleni uzigrumbele umngxunya ongazukwazi uphuma kuwo. Ubuka isipani esipeyi 15,000, ubu-afforda uthenga iHennessy each and every weekend. Waretrenchwa mhlawumbi through i-COVID. Ngoku kwisipani ngoku esibhatala i-7,000. Yeka iHennessy awuthi yam. Phuma kwiHennessy. Yiya emajiteni ubifika ubeke igordons yakho. Okanye ubeke iviceroy yakho and uzimisele futhi ngayo. Utye ngesori. Because that's what you can afford at the moment. Uyafuna usocialize apart. Awusakwazi usocialize duru ola hlobo ubusocialize ngalo because ubu-earna i-25,000 after deductions. Ngoku any 8,000 okanye 5,000. You can't maintain that same standard. Uyajiya noba kuthiwa ngubani. Nantsi awareness endifuna unipha yona amajita namhlanje yabo. Gqithika emthini. Xa imeko isithi gqithika. Usemhlabeni. Bayeke bathethe, bazawuhlala bethetha man noba wenza ntoni abantu. Uyanthola? Sikoyika udowngrade. Yeka amagqwirha neziporho nantoni ezihamba apha esithubeni zilarhe zithini zenze yonke lo kaka zifuna uyenza. Wena uthini? Uphile ilive yakho. Ya ngamazi ophuma apho kum namhlanje man, ndinje make ndisike nje lo point. Sharp, bye bye.